iga iga, Eminister Ezekiel Machogu, mbuya mono, naende mbuya mono ase ogoika iga. Mbuya mono Ezekiel Machogu naende mbuya mono Minister. Seito iga iga Minister teraicha torore buya buna aye gwachire rero abanto bensi bagokorora. Silvanus Osoro mwaikire aiga. Evans Nyakundi, mbuya mono naende mbuya mono mwaikire aa. Abange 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 bare aiga, ntanyare gwatora amarieta abo. Intwe iga iga, Ezekiel Masou, Aaria ase okanyuomete mbokorera bwone aria seino mbokorera bwone, na onye beri tata anyuomete korwa omogaka. Mbuya mono ase ogocha korora ase omosubati o seino achiete gochia. Silvanus Osoro, mbuya mono ase ogocha aiga. Evans Nyakundi, Imbuya mono aye oria kwandoseire epara kwabekire eramu mpaka isiko. Imbuya mono mbuya mono naende mbuya mono naende momente goetania iga omwana one Nyaberi tata omogaka naye gwakorire aya. Mbuya mono ekiagera ogendererete, mbuya mono naende ase mbuya mono omo omogambi oito omonene President Ruto, nere okorire ayegerire obabekire abana bane bonsi pi, mwachire aiga abake na abanene, mwensi mbuya mono naende mbuya mo igo nyigwete buya enkoro egoaka, ekiagera nabarorire mwensi mwensi omogaka ominto ongwaye nere narorire obo ere ngotacha are namagoro, inche igo nkogendia buna enyange. Nyasaye natwanchete mbuya mono, mogenderere naende gocha igaa botambe muna gocha, nabateire ng'a mbuya mono, eki mwaicha gokora igaa iga, ekanisa yaito. Igo twayechagete aa, twayeruseti Nyagesenda, togacha Nyakeiri. Bono igo tore Nyakeiri, Nyakeiri ekabiara Ondiri. Ondiri igo yachete aiga, mwaka yakorire emiaka amisini, inche.